Non c'è stato un problema, arriva all'apice O sai che pari entri stanno in casa a apice C'è qua giù, ho fatto due, sono l'uomo ragna L'uomo saluto e guaglione, San Giorgio nel sani Tu per farmi sbaglionate a tempo Imanizzate per guaglione, c'è qua giù, a buon evento 1, 2, 3 Clementina e Red, mi sbaglionate, si spacca il mezzino Non c'è stato un problema, stile originale Piazza Risorgimento, centro commerciale Ho fatto due martelle, Clementina e Martella Lo saluto a Clemente Mastella Ho saluto in anteprima, c'è qua giù, è una white in anteprima DSA, tu tocco sempre e più 1, 2, 3, di rappresento, posto Non c'è stato un problema, tu ne pari evoluzione Ho risorgimento tra sedie e garmante Maradona 1, 2, 3, 0, 5 Clementina e Red, mi sbaglionate, i tuoi freestyle Perché la garonga, ho fatto sempre a tempo Forza Napoli, forza benelente C'è dietro, Clementina e Red, one time freestyle Bella frate, ma guardammo come stanno bello Voglio senti a Greg, go pure i tornell Ma come forte, Clementina Clementina